Coesau bach safi. O, wel os i ni moyn bennu'r jobs am I heno cyn mwyn tywyllu, mae eisiau ni hasti. Come on! Wel, oedd ddim pethau deched a neu bydd o gyd. Dwi'n ar o long johns o da ficer, a ddim lot mwy da Arthur. Ei, ond cofia di, gathon ni ffortiwn yn tŷ Kevin Thomas ffenestri. Ti'n iawn? Mae ffenestri bod yn gwerthu yma. Ei, ond cofia di, wedi byd lot am ydy'r ffenest hon. Achos oedd hon mas yn ddigon rwydd. Steffan Aris o bod nhw'n mynd I ffito nhw. Ti'n iawn. Reit, yn llai o'r cleber yma, mae eisiau ni fynd. Come on. Reit, come on, direct. Ysd, ddyr sŵna. Be ti siarad am nawr? Glywes I sŵn yn dod o fforna. O, glywes I, ddim byd yno. Helo? Wel, wedes I bod yn fyna. Helo? So mae rhain di bod yn eistedd fan hyn, yn gwrando ar bopeth ni di bod yn gweud. Wel, mae yn rwyd I ignoro pob ti'n gweld. Ond na fi, mae rhain yn edrych yn ddigon twp. Yn wedi gona yn y ffrynt. Ei, a sy'n clywed ar hyn, pwy ni, ta beth? Ti'n iawn, so. Hys dy chan! Wyt ti newydd wedi yn enw I nawr? O, chill, Sam! A ti newydd wedi yn enw I. O, wel, sef ots. Bydd I'm un o'r hein yn bodoli'r rhagor. Os bydd ein cynllun diweddara ni'n gweithio. Pwy cynllun? Ti'n gwybod? Y plan. Y plan. Ie? O, y plan I foddi'r un dwll o dre yma. O, well done, To Einstein. Ti jyst I gweud beth yw'r plan, Sam. O, sori. O, sy'n eisiau ni fecso beth yw'r ffwliad hyn am lot hirach, ta beth. Unwaith bydd ein plan ni'n gweithio. Gyfyrddin bydd Tryweru yn y 21st century. Oh. 21st century. Ia? Ti'n modd Trywerin, so ti'n cofio? Beth ti'n fod gweud nawr? Ti'n modd? Ti'n bach o niwsens fawr hyn nawr? Wel, chi'n gwybod, gan bod Sam wedi gweud hanner y stori, mae'n yman I chi gyd cael gwybod y cwbl. I ni wedi cael cynnig I helpu'r bobl bach neis na sy'n byw o'ch traw y bont. Ie, pont saith. Be ti'n siarad am nawr? Wel, y pont saith, y Severn Bridge ycha. Ie, wel. I ni wedi cael cynnig I neud ceinogen fach neu ddwy yn helpu'r Saeson. Croeso ma fi yw Sam.
te ti bod i'n troi rownd? O, helo! Beth de? Jiw mae'n clywed â chi fa? So chi gyd yn disgwyl disgled gobeithio? Helo? O, nhw'n clywed fan tawel yna fa. O, Tommy, mae da fi syniad. Eich chi'n met sy'n ni? Oh, great! Nawr, pob tro I fi gweiddi, os met, fi moyn I chi ateb nôl, met am byth. Ie? Chi deall? Reit. Os met, Bydd gofyn I chi neu lot fwy sôn yn amser mam beth I lle. Os met! oh, great. Da iawn a lot weth. O, helo, nawr mae'r teulu gyfan ma. O, eich fi, cyflwyno pawb I chi siwr o fod. Dyma hynna. O, hawniw'n angel fach I. Os dod yn gwd I mami waredyn. A wedyn fan hyn, mae rai yn y cymuned yn galw nhw y deiaw drwg. Dyma Mali, a dyma nhw. A nhw wedi enwi ar ôl y swm pan maen nhw math I weld. Un Malibu fach gormod ysbrydol I ddosetta. O, daw sŵnt, le dilwch i'r hawn awr. O, wrtha I! O'n i'n hanner llenwys twyllu, a dwrnod nhw'n awy, a twrnod nhw'n napi mewn I trash. O, Mali! O, wel, sori Arthur. Sorry, Arthur. Sorry, Mami. O, pwy a llwyddi ar dau wyneb bach pent fel hyn? Nawr te, Arthur, wedi ti mynd I ddorffen y dechreuais dim at y ban? Rôn. Rwch yn awn nhw'n? Cyn bod ti'n mynd, fi wedi cymryd golwg sydyn dros yn heips I fan hyn. So nhw'n digwytho ar stel. Ac a'i fynd snacol o dweud, Arthur? Wel, mi rhaid I gyntio ni ni fach na la, Sioe. O, bydd bach nes mewn tôl mewn siwr I chi. Wel, sonio mae'r gyfona. O, beth sy'n digwydd, Mali? Rhywbeth sydd efo chi do mewn yna, Arthur yn cymryd golwg sydyn dros yn heips. Sylwai, roeddwn I ddim yn gwybod fod gennych gymar, Mrs Martha. Gymar? Hwn? O, haswyd y byd, Victor. Ti'n gwybod yn iawn o fi heb edrych ar dyn arall ers i'r gŵr redeg off da Gillian Carpenter drws nesa. O, sori am hynna. Felly ti'n mynd I ddorffen mas y bag, siwr o fod. Iawn. Nawr, Victor, eistedd I lawr I ni gael eisiau bach o di. Halo! Ti! Sylwai, sa'n roeddech yn y cwrdd I si, Mrs Martha. Ie. Na gwrdd, Victor. Roeddech chi ddim yn sal, gobeithio. Na, lle ddim yn dod I bod fi yn sal. Gobeithio bod dim wedi digwydd. Na, fath chi'n meddwl bod dim byd digwyddodd. Wel, ei oeddech chi na, Mrs Mac? O, wel, o, Victor, mae galed codi ar bwrdd I syl. Mae deir restan. O, dal sŵnt. Fi ddim yn tynnu dillad os o'n washing machine. Wel, Lona, Mali fach. Beth allai neud I chi? Eisiau cyngor dwi? Wel, pa fath o gyngor? Wel, Mami wedodd bod rhaid I fita carots ni gyd, achos bod nhw ddau llyged ni. Wel, o dyn o dimlad bach. Mae'r carot yn dda iawn i'ch llyged chi. Wel, so gyda'r ten hyn yma lle gael chi! Mali! O! O, beth chi'n anna chi o? Cerwch mas I waren am stalions â chi.
'ma fyd. Ni'n dwlu ar y lle 'ma. Digon o lefydd i gwto a jwgo mas y bobl. Allen ni neud yn hynna? Ie, oce. A ni'n neud gwto jôl yn garreg huge rhaid yn fyna. Reit. Unwaith mae Mali yn mynd fel hyn, mi moyn i chi weddi go. Oce? Gyrra go. Barod? O na, mae rhaid i ni lot o sŵn. Ni moyn hala ofon yna hynna. Oce, barod? Good. Helo? Mali? Bw? O, fi'n dechrau sŵn am ein mam nawr yn gofio am ddrink yn y sadwn. Le chi doi di mynd nawr? Nawr fi, o'n i'n ôl y parc ma nawr. Sa'n lico hyn yma? Fe odd yn digwydd ma? Ond sa'n eisiau... Ish, lle o'ch chi'n na? Clywed be? Mae pobl yn dod. Rydych chi'n gas yn ei gwybod o gloi. O, ni na to. Wel, os bydde ti yn mynd stop o McDonald's, dyn ni di hen gyrraedd ar fi nawr. Ie, ond mae mami wastad i gweud bod angen i fi bwyta'n regil. Er mwyn tyfu'n crwnt mawr cryf. O, paid ti becso, Sandra. Achos, mae da fi yn y botel hyn. Ddiotyd fferyllfa King Mor. Sy'n gwneud y pwdrin mwyaf i'r person cryfan y byd. Ei, na beth mae Melton Cynwyr yn ei bsod ti'n gweld? Wel, mae'n gallu bod o roi hwnna ar y boted. Ie, come on, i ni na. Na, dyn! Na, come on. O, reit, ni man. O'r diwedd, nawr allwn mynd ati i fod i'r un dre yma. O! Chi di dilyn yn ôl fan hyn to, chi? O, mae'n syndod bod lot o chi di ffindio ffordd. Sef yn edrych fel bod i gwrdd breis dy rhaid chi ddarllen ma. Ei, a mae siôn eisiau sat nam dy rhaid o rwy wylo pen ôl ei hunain. Da iawn, son, ni'n da. O, mae ffwbris fan hyn ddo. O, Os rwy'n yn bod ma cyn ni? na. Chi'n siŵr? O, sy'n eisiau ni fecso am y ffwliad hyn am lot i'r rhaid y beth. Os bydd ein plannu'n gweithio, gynnyrddin bydd Tryweryn y 21st century. Chi'n gweld yr ogof ma? I chi? Wel, hon yw'n allwedd ni i foddi Caerfyrddin. Ie, a fi ffindo fi. Ie. Ie, wel, chi'n gweld yr ogof ma. Os i ni'n mynd trwy'r ogof ma, mae'n golygu a byddwn ni'n mynd ôl i'r 18fed ganrif, pan oedd Merddin yn byw. Ni fel Doctor Who a'i dardist. O, hysna. Ie, chi'n gweld. Os byddwn ni'n mynd trwy'r ogof hyn, byddwn ni'n dod nôl yn oes Merddin, sy'n golygu y gallwn ni dorri derwen Caerfyrddin i lan. Ac yn ôl yr hanes, os bydd derwen Caerfyrddin yn syrthio, bydd Caerfyrddin yn boddi. Wel, son i mewn jwp a fynd i'n edrych. O, wel, ie, sain yn anyway. Reit, come on, Sam, mae gwaith dyn ni'n neud. Gwaith? Wel, ie, mae eisiau ni ffindio'r goeden yma, y dderwen deg. Son, y dderwen deg. Ie? Mae rhaid ni torri 10 coeden. O, Dim cwmni torri coed pws gwyn ni. o. Dim deg, derwen y ffwl, derwen deg. The fair oak. Gwrandau. When Merlin's oak shall tumble down, so will fall Caermarthen town. A son i'n mynd trwy'r ogof ma i foddi yr un dwll o'r yma ac i dorri'r un goeden yna. Ac i fi, fel Arnold Schwarzenegger, wedi torri'r goeden yna. Ti,
actually torri'r goeden. Ond na fe, bydd diod hyd ffersfa King Morgan yn ein gwneud i'n gyrru. Mewn trema mwydol, mae hyd yn oed ffersfa nhw ei hunain wedi'n helpu ni heb sylwi. Ie, a ti'n meddwl pwy arall sy'n helpu ni? Y chemist. Ti'n dwp am eich waith wyt. Right, come on. O, hwyl fawr Cyferfyn. Gobeithio bod chi chi'n nofio. Clywch chi'r ddau hynna? Pwy o'n o di? O, sa'n gwybod. A sa'n becso. Fi eisiau bod myrddin. Ie, a fi. Ti'n meddwl bydd e'n neud magic tricks? Ond mae'n rhaid bod e'n ddewin agwe fel Harry Potter. Ie, ond so Harry Potter yn real na gwe. Mae fe yn ffilms. Silly. Mae Myrddin yn really real. Rwy'n dyn nhw'n gweud mae coeden dy fe phopeth. Fake person gallu blechu'n coeden. O, pidwch bod yn silly chi doi. Chi'n ffili mynd trwy fyna? Mae fe'n dangerous. Na i ni wrth y mam i sy'n chi mynd. O, hana. Dyle da ni. Come on. Na, sa'n mynd a dyle chi doi ddim mynd chwaith. Babi. Sa'n babi. Oi, fi wyt ti? O, na nhw ddim. Oi, fi wyt ti? O, na nhw ddim. Oi, fi o'i ti. O, na nhw ddim. Fi wyth o mami. Mae hi jyst yn jealous, achos ni'n mynd i weld y real wizard. Mae'n ofyn y twyllo. Fi'n cysgu na gorau yma. Fi dy bod dyle. Twins away. Don't you wish your girlfriend was hot like me? Don't you wish your girlfriend was thick like me? Torture! Oi, hwnna! Oes bits? Oh, great. O chi'n watcho moves fi gyd, o chi? Mali, bw. Mali, bw. O, gyda ma hynna fach, fi'n credu bod un sesiwn wrthnos i ferch 40 mlynedd oed yn hen ddigon i fod yn ofnus y ti. O, mam fi'n 15. Ta beth? Mae hwnna'n nad wedi digwydd. O na. O na. O paid â gweud bod capel Iwan a pen y bont wedi cyfuno. Dim ond serious yn ni. Mae Mali a bwyd yn ei hwylo Myrddin. Myrddin? Myrddin hogio'r wyddfa? Na, dim mam. Myrddin, Dewin. O, that is. Beth? Wel, wnaethon nhw twg i'w ogof ma. I stopo Sam y Son a gachub Gyfyrddin a stopo nhw trwy torri'r gweiden ma lawr. O na. O beth mae'r boi na di gael un a diwn i nawr? Reit,
Allwn ni di damage i'r wyneb trydredd yma. Sorry, Mrs. Mae'n ficer yma. Mae'n i we. Wel, ti yw'r ficer yma, gyfe. Ti sy'n fod rhai arweiniad i pawb a phopeth. Neu ti arwein i rown yn twys ychan. O, nad y sŵn yn boelwch chi. Lwcus oedd y night in shining armor byti ffeim tynnu fi mas. A pwy yw nhw, ne? Wel, Cadog! A Ceffi! Ie, wel, fi sy'n ei galw i'n Cadog, achos tynnodd e fi mas o'r twll na, fel mae Merched Llangadog yn tynnu pawb mewn tryg o ffôn. A dim jyst yn y car ma nhw'n dangerous bullets, chwaith. Nawr, mae sy'n ni'n mynd o'r ogrodd ma. O, os bits! O, ie! So chi wedi weld yr ogrodd ma i chi? Mae ti o'r beth! Ti o beth? Ti o'r beth! O, mam fi'n ofad. Chi'n gweithio fi bod nhw'n mynd mewn i'r ogof hyn? O, pam gael afael ar y ddoi na? O, so ti'n agafel ar fi, bwydoi? Allai beth mi mewn yna, a creepy crawlies ar cwpl na. Wedyn y man ficer, fi rhaid i fynd ar ei hwnnw, a popeth yn rhiadau rhiad i ddiw. Bydd halodd y ddau bach na mewn i'r ogof. Fi di gweithio chi unwaith. O'n i'n plannu mi goedwig. Doedd dyn am enw ffwr hyn. O'n nhw'n edrych yn gas. So wnaethon ni cwapio til y gerrig top yn co. Glywon i'n siarad ar y beth bofi cyfyrfyd, coeden a myrddin. A dim myrddin hogi'r wyddfa, mae siarad yn iti. Wedon nhw bod y ogof ma mynd o'n amser i gofod myrddin. A fydde ddillad yn excited post. Myrddin? Coeden? Boddi? Wel, mae hwnna'n swno fel eich wedyn yr hen dderwen. Yr hen dderwen? O'r Wetherspoons na King Street, ti'n meddwl? O, fi wedi clywed sawl chwedl yn dod o'r lle na. Dim un am wedi goeden, gofiwch. O, ceiliwch eich deg Arthur. Mae sôn bod y myrddin wedi rhoi hyd ar ei goeden. Ac os mae rhywun yn torri'r goeden, mae gyfyrddin yn boddi. Boddi cyfyrddin? Boddi ar elio bach fi? Ho, ho, ho! No way, Jose! Mrs. Macbwyddoch! Hyn y man, Michael! Allai beth sy'n digwydd os maen nhw'n llwyddo? Sa'n ni'n dod â speedos i dan! Hyn y man! Mae Llena'n dywyll, sa chi gweld bellach na trwy mi? O, mae creepy crawlies yn cael cwmpa gorff fi. O, sondyn y cwtch i fi. O, fychan, watch out, roedd yr idiot! O, Taro, ife goles i siom yna? Ie, gole yw e. Fi di ffeindio hwn arall. O, diolch byth. Mae'r lle ma'n rhoi'r heebie-jeebies i fi. Reit amser gymryd ddiod hyd i ni gael ddod yn bobl mowyr cyrif. Ti nesa, Sam? Beth o gwstwff na? O, mae'n rhaid i fi gael sit-down. Sa'n teimlo fe fan hwnna'n rhagasan. Ie, fi'n gwybod beth ti'n meddwl. Sa'n teimlo fel fy hunan chwaith. Beth sy'n digwydd i ti? Beth sy'n digwydd i fi? Ydrych na ti? Ti nawr jyst ag yn y dymor droion. Fel giraff. Ti di wneud y tro ma, son. Bydd yr lan yn ser o'r dŵl ti o'r flan. Ond ti di mynd rhy bell tro ma. Stupid diod hyd ma. Sa'n mynd yr lan na ti ragor. A sy'n rhaid i fi, achos fi'n fwy na ti nawr. Na, angofiau. Yw'r onio rawn nawr i gael. Fi off. O, estwffa fe. Sy'n eisiau ti awn ai? Fydda i'n iawn yn ben fy hunan.
Mali, cynni, gole. Ie, o fi mor excited i weld myddin. O, mae gole ma'n gryf. Wel chi, bombardig. Ni wedi bod am myrddin. Fi mor excited. Chi'n gwybod le ma myrddin? O, mae'n person. A fi wedi fe nawr. Ie, fi'n meddwl trio neu ffordd hyn. Tara! O, mae'n afiach na yma. Beth yw hwnna'r gwddw fi? Pa'n ecsoficer, dim ond corri ni wer. O, achafi. Tore bant. O, ffigar, mae ben fi nawr. O, ysgwyr hynna fach. O, dyna ni gael ffito ffordd mas o'r lle ma i fi ffito my little darlings. O, be'n twtio na'n dyn i fyna. Sorry, miss. Faili resisto. Ie, exactly, Cadog. O, dal arno, Cadog fach. O, ble ti'n tynnu fi? O, diolch i ddiw. Oedd y llun horrible. Wel, ble na fi ni de? Wel, yn debyg i fod i dal yn gyfyrddin. Dyna'r castell yn fyna. O, os mae'n castell draw yna, bod yn meddwl bod y county hall a offices y county reit i ôl a gallu mynd y porto nhw ar bwch fyna. Dymlaen? A beth fi'n teimlo yn yr ardal? Wel, o, mae'n dechrau yn ei bod yma am 20 Wel, minutes. fi'n trespasswr, tir benunol. Smydwch glon. Tir brenhinol? Dim yn Queen i'w Meryl Rafel, ta beth mae'n agor i mi? Cyhoeddiad yn enw'r Brenin Arthur. Bydd marchnad cynnyrch yn cael ei gynnal yn Gwrt y Brenin Arthur ar ddydd Sadwrn yr 11 ar 15 o Chwefror, 1183. I ddechrau â doriad gwawn ac yn gorffen pan fachlyd yr haul. Brenin Arthur! Fi'n lico'r syniad nawr. O, nefi faranas. Ni mynd ôl mewn amser. O, dwi confused.com. Fi'n cofio o hanes i wedi wrth o blaen. Bydd ti cyfyrddin o dan gofal y Brenin Arthur. Ti a 12 ganrif fi'n credu. 12 ganrif? Mae da ni di bod gweld pobl yn pob meno nawr. Pobl y coma. Mae rai ni wylo Malibu cwio. O, ti'n iawn. Reit tebyg. Bwr dir tri ar y dde, a bwra i'r slambin o grwt ar y chwith. 1, 2, 3... Wel, is that? Pwy ffordd mae'n drene? Lawr y cwm yna. A paid ag alw yn fan hyn to. Neu off a'ch pyneb y cos. O, mama! Croeso i sioe hyd, Cywyn Myrddin. Gwir fod o'n o'r ysbrydol chi bod yn da. Dyna.
Achos ydy ni wedi gweld o blaen. Le oedd menig Gwynedd? Pawb wedi rhaid i ffynnu mas o hat i fi. Na, Ffyredd, Mali. Hwni! Ffyredd. Hwni! Ffyredd. Hwni! Ffyredd. Ffyredd yw'r ffwn sy'n am hynny. Ni ar gŵr! Wel, ydych chi'n byw brantws bach? Fi seth y dau hel y priodi. Anghyfyryddyn! Am gyfyrddin? Wel, fi di byw yn gyfyrddin ar hyd fy oes. Ac erioed i clywed am heol y priority, wir. Fi yn gyfyrddin awr. Anghyfyryddyn? O, chi fod bod yn soft dyn? Ie. Le mae Tesco? A Woolworths? Hai, o beth chi'n siarad yn ti? So chi wedi clywed am Tesco? Tesco? Chi'n siŵr bod ni'n gyfyrddin? Dyma'r dref gyfyrddin. Chi'n siŵr dewch chi'r Dewin Myrddin? Wel, welwch chi'r soi hyd dros eich hunan brantws. Fi ffrindiau yw'r Dewin Myrddin. Diolch dy. O, chi dal ma, ydych chi? Odi. O, leia chi gwmni. So fe'r un beth ddim son. Ar pen fy hun, yn ddiflas ac yn flin, dwi'n ymison son fach i, o ble mae hi. Gwmpon ni mas, a fe ddywedais pethau cas. Ond nawr dwi eisiau nôl yn fy nghôl. Ar ben fy hun, dwi'n eisiau bod ar ben fy hun. Beth mwy ar ben fy hun. Dwi'n eisiau bod ar ben fy hun. Beth mwy. Clwyddwn nes i, ond o mae yn sgeri. Heb gwmni ar bob cam, heb fy sam. Ar ben fy hun, dwi ddim am fod ar ben fy hun. Beth mwy ar ben fy hun. Dwi ddim am fod ar ben fy hun. Beth mwy. Ma fe i fi a beiar diod hyd. Mae'n unig hebddo ti, tir data fi. Da'n gilydd nawr, o hyn ymlaen. Da'n gilydd nawr, am beth. Da'n gilydd nawr, o hyn ymlaen.
Alison, se byth moyn cwmpo mas to. Sam, Ie. gan bod ma, awn ni nôl at y plan. Ie. Pwy plan, son? Y plan. O, y plan i fod i'r edwll o lew. Dere, so long, suckers. Sam. A, dwi'n ma i fach. Da ni ddim yn hir, please be hafio. Reit, Alison. Hôl dau dros o fara. O, a eisiau i wneud bwyd myrddin. Bore da, Louise. O, bore da, Myrddin. Shwt i chi heddi? O, dim yn ffôl wir, dim yn ffôl. Ond wff, mae'r ddau mam yn wythio sy'n bod yn onest. Siwt ma Herbert y ti ar gyda? Wel, roedd e'n dechrau gwella Myrddin bach. Ond nawr, mae fe'n dechrau mynd yn incontinent. Sbai? Incontinent a hanner. Ti waith. Problemau i'r ti bach. O, constipated. Cael problemau stopon am i'r ti bach. O, pipi a draws. Os fe'r mam yn rhoi fy mas o hwn, e. Gamla, cwrt i di. Bydd rhaid i alw draw rwy'n bydd i weld beth i'n neud, Gladys. I'r ddau chi'n or. Nawr chi moyn rhywbeth heddi, Myrddin? Na, sa'n meddwl i Gladys a. Myrddin, chi'n hoples o dich. Doi dorth o fara, please. Dyma chi. O, amser i fi, beth sy'n bod yn un? Hon newydd bod y chips ar tylesy'n llysau. O, gofynodd hi iddo fi os oedd yn wir bod cart yn dda i llygad chi. A pan wedodd hi bod hi, wedodd hi bod o hon yn dda i llygad hi, a pwc oedd yn syth. Ali! Hei, ti'n gwybod? Ali! Ali! Ewch ti gael cyfod! Ewch ti gael syfana! Mae'n o'r please! Ardech chi blaen, chi'n mynd i fi hafio nawr. Chi'n siŵr? Hei, dyma di, beth sa ti'n weid am hynna? Fi moyn mam. O, sa'n gwybod Myrddin, ond mae rhaid i ni wneud rhywbeth o'i glod. Sa'n ei gallu canolbwynt i'w hers yn y gyrraedd. A drech, mae fy ffôn hyd i ti fynd yn floppy. Fi di clywed bod Michael James o Nissan Pedder yn cael un broblem neu ffôn hyd. Hei! Mae'n gael fi! Pam sy'n ni'n hanol o fi di ware? O, ti'n modern. Nawr at y gwyder. Just in bed. Fi hanner yn lawr i gwaith. Ti di roed swydd. Dewi na fach. O, at y beth,
Sy'n dweud beth i mach rhan chi torri coeden o'r nhw. Siwr ydych chi'n mynd i ware? Siwr ydych chi'n mynd i ware yn y lle gorau erioed? O, chi'n mynd i'n gweud addo chi? Mae'n rhaid i addo chi beth o'n neb a beth yn ei ddweud. Nawr, a beth eisiau helpu yna hyd? Fi'n mynd i ddangos beth i malu a bw yn hyn. A sa'n i dangos i neb o'r blaen. So mae'n rhaid i wneud yn siŵr bod neb yn gryndo. Chi fod o'n helpu fi? O, de! Diolch yn bwyd. Nawr te, os chi'n gweld unrhyw un yn siarad gryndo ar beth i fi'n gweud, fi mae'n chi gwyddi tu ôl i chi. Chi'n deall? Ti ôl i chi! A fe, gwmos fel la, da iawn chi. Nawr te chi'ch doi. Mae gyda goeden. Ti ôl i chi! Wel, dim byd rhwch ar hyn, anyway. Chi'n treial bod yn ddoniol neu beth? Mae gyda fi goeden sbesial iawn. A mae'r goeden yma'n berffeth ar ddoi blintyn bach fel chi i dringo lan mi a mae'n cwato ac yn y blaen. O, cool. Ond cofiwch, mae rhaid chi bod yn ofalus iawn. Os mae'r goeden yma beth yn cwmpod, i gyfyrddin yn boddi. Yn boddi? Boddi? Pam ni? Wel, o fi fi rhoi swyn ar ni. Ond pam neithoch chi sy'n beth? O, rhywun racs a lwn sy'n torri fi lawr yn gwta. Ti ôl i chi! Unrhyw beth dwi'n o? Dim byd, Myrddin. Mae rhai na ti to. Nawr te, ti'n fod lan, neu fe droi a chi gyd mewn i lachantot. Mae'n y ffred fyna, ddigon te fi lyffred. Reit o fe. Nawr te, a mam, dy fi'n unig. Un o'r ffordd lawr at y goeden. A cofiwch be wedes i am bod yn ofalus. A ti'n dwi'n na? Cyn o! Mae'n gweud yma, not cool. Fi'n mynd yn gofyn. Reit eto. Gwelas fe lan, mami. Wel, fi'n mynd i ffindio'r conquer fwyaf byd. O, mae hwn yn anobeithiol. Os o'n i beth mynd i ffindo babis bag fi? Llysiau ffres. Dewch i byrnych llysiau ffres. Dim heddi, diolch. Dwi'n siarad chwilio mewn o chwaer ni. Ai, patch, ddech chi fyna. Dim byd yn mynd i bod ti, os y genius. O, fi'n gwybod yn iawn beth sy'n ei digwydd ar hynny. Gwydwch wrtha ia. Sut byddwch chi ddoli'r eich llygad? Wydain, cwmwrs ydych chi beth i gwyddo'r. Satan! Satan fi'n gweud wrth chi. Hanno fe Blood Jones ma bore ma. Ooh, gan fi ysol. You cannot deny the legend. Wel i ni. Siwt ydych chi'n gwybod? So fe merch wedi gyda pigtails a targa hen. A wisgot yn gris. Wel, sa'n siŵr beth chi'n galw nhw. Sa'n dda iawn da ffasiwn dyddiau yma, fel Jason Peters. Ond, oedd hi'n edrych digon comic. Siwt ydych chi'n gwybod? Ooh, guaranteed ni oedd e. A ni waren teicnad neu sawfaith o blaen. A fi O, fynd. a fi ie. Sa'n gallu dacu nhw nes i'n rhagorchen. Heb a neitmwyr sy'n ei gedi. O, ti wedi gweld mae little darlun. O, ble weles ti fi? Selby? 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 Gyda Dewina. Dewina? O, Dewina! O, mae'n sŵn o'r hon! O, beth mae'n ei wneud am Blackburn Rogers i?
mae'n helynt na'r gynhara. O, ddim meddwl drwg na fewn jyst bach o ddigion ni fe. Chi fod e man, dyd e ma. Aren't they lovely? Sneb di siarad am Mali mae'r ffim yn neisa na, eriod. Hello there. How you doing? Antinydd yw... Mali. Syniad dda hynna la. Gwedwch wrthai, Sam. Siwt licech chi ymuno gyda ni am Malibu and Coke? Nag e, Mrs Mac! Mali! A bw! Ma' nhw ar gwrs! A mae eisiau wylo nhw! Ti wedi weld y plant bach gorgeous i? Hi sy'n dechrau'n rhain na i fe. A beth yn dechrau neu sens ma nawr. Do, ma' nhw'n ddigon sa. Fi mor falch chi wedi dod mewn hwnnw. Mae pob hyd mae'r rhain fan hyn wedi bod yn profi ers i nhw gyrraedd. Helo na sexy! Allai ddim cynnig lot i ti. Yn allai garael ti o. A gyd i'r broblem na dy fi. O'r mawredd annwyd, efe dim ond fi sy'n becso am y ddau na. Sori. Ddim am ali y mwne. Ni wedi hala nhw lawr at yn goeden sbesial. Y dderwendi. Dderwendig? Mam, Ie? na'r goeden oedd y pobl drwg yn sôn am. Pobol drwg! Pwy pobol drwg sa chi merch chi? Dilino yn y feisgedd, rwy'n doi fwy, trwy'r ogo, oedd yn torri'n y goeden ni. Tam boddi'r dre! Torri'n goeden i o boddi'r dre? Mam fach. Fi di roi map i'r ddoi fewn na, i'r ffindo'r goeden. Wel, os mae'r pobol drwg ma'n gael gafel yn mandi, mae bwb. Mae ar ben ar y goeden ni. Ar ben ar dy goeden fi. O fi ni ar ben ar ben i gyd. O fi gyfyrddin y boddi. Nath o'r Mam, fi'n ofan! Gad y clipper wastad gwgar. Y reiteg o boi. Fe rhaid i ti fynd ni at y goeden na. Mae'n becso mae darlings. Mae'n ni'n dod! Nawr te, map o beth i wedi hwn de. Sa'n gwybod, dim yn wedi. Mae Epsi Down at y clown. Odi. A mapyn i gael ei tynnu gyda llaw. Sy'n computers da rhain de? Ni yn pebyn soft ychan. Ni yn y ddifyrfed gangyli. Ie, sy'n sôn am fel laptops a Apple Mac. Just PC bach. Ond yn bod ar gael erioed. Rwch yn ôl! O ci yn y bet y ti werth dim i ni. O, ydw dim! O, ydw ddim! O, ydw dim! O, ydw ddim! O, ydw Reit! Shut up! Gwedwch ddau, beth yw'r mapyn de? Na! Gwedwch wrthai? Na! So ni isie. I chi'n gwybod beth yw'r mapyn de? Na, gen! O, wel, cefnwch chi grafi dim. Myrddin. Hei, Sam, mae mapen o rhywbeth i wneud ar dewin myrddin. Beth? Ydy'r lawense. Y coeden o hwnna? Bydden ni ma ie. Hei, mae da ni, Sam. Dyma'r map at goeden myrddin. Dire. Mae'n plant bach gorgeous i! Dewch nawr, Mrs Mac. Ni gwybod bod nhw lawr gyda'r goeden. I'n gweithio mae'r goeden yn awr myddin. Sa'n siŵr. Ti'n gof i ddim fel oedd achal, a fi ddim hwn map na sa fi'r doi blantyn bach fi. Ffren ma fe, ymwrddiw! Ni'n ei fod ffwrdd.
Fi'n trio fan hyn, siwr o fod. Mae'n bach o gweud bod y goeden yn roffel un. O, mae'r ddoi yn mor blipyn stwbwr. Gyda ni hefyd. Fi hyfiwch i'ch dau. Flit. Beth yw hwnna draw fyna? Sa'n gwybod, Mali. Something! Fi hyfiwch i'ch chi. Sydd amser i weld yn biti. Dy'r tîm yn gwybod y well. Ie, ond- Dim ond amdani. Nawr, dewch. Clwm nhw lan, Sam. Oh, come on. O, fe briodau rhywun sy'n ffitio bladws Mali. Di siwr ein rwy'n O, mae'r ddyn o'n i biti hwnna, Tony! Oes i'n clywed y ti oedd e? Hei, gwnnw! Holi, holi, Sdim un o'ch yn ei gallu stopo ni nawr. Ni di dala pob un o'ch chi. Gwdi. Y Rodian Jim wannabes. Y fan alcoholic. Y gadw twp. A'r ficer bach ofni. O, sa'n o'n ffris. Dyna'r bwys, Sam. Godi. Ie, son. Sa'n gwybod beth fydd i roi nhw. Oh, for goodness sake, Sam. Dim re. O, ni'n sefyllfa wath fan hyn. Na fe oedd nhw'n triglin yn presento sy'n fydd y blwyddyn. O, mae gen i gwedi'n helpu. O, cywch eich pen newydd! Chi'n obsessed? A pam ni fan ydych chi'n gael? Na, ond dwch i'n athym. Waith chiw, hyn i gyd. O, mae'n ddyn dwi'n namas fyna! O, myrddin fach! O, mae'n hariad anwyl! O, dyfu safio ni myrddin fach! Ond ar y ffôn mae'n ysgol seisi! O, myrddin anwyl! O, Beth yw'r lan fan hyn? Dim ond gweddi fach yn ymuno'r bywyd ysbrydol. Ysbryd? Ble? O, hysgwyr. Dyna'r bwyd. Mae'n amser y dref na foddi. A ni gasglu'n arian wrth y Saeson. Ar ôl 3, Sam. 1. 2. Wel, fi at ysbryd teithio'n yr hyn am hyn yn yr ysgol. O, fi jyst mor fawr bod ni wedi cyrraedd diwedd y daith yn saff. diwedd y daith! O, mae syniad yn ni. Beth os gael ni barti? O, ie. Reit, Arthur, heri o'r Malibu, a Hannah, heri o'r Cwc. Mae parti fynd i fod mlaen, faint? O, Arthur, Hannah, Malibu y drinks i siarad mewn amser hynny. Am dyn ni. O, na swn, os ni
Yn enwedig chi good looking yn eistedd canol fel yma. A'r un amod, bod chi gyd yn danso a joio. Iawn? Reit, party pobl! Beth am y ddoi fan hyn? A nhw'n eich rhywun yn hon. Wel, a fi a hon, eith i'n eitha merch ar y mantelpiece. A wedyn,